Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigrisa na sa Bicolnet TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo,
Hindi man ako gwapo. Serbisyo asin ripa. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Lot Bueson, Sir Art Gomez, kay Madam Minda Borromeo, Ma'am Cheryl P. Kapil, mga naatab po na nakasubaybay sa satuyang programa. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenas dias mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan. Digdi na po muna kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday. Pitsados na kita ngunyan kang bulan na Oktubre taon 2024. Panduang aldaw po kang pag-file kang sertipiko di kandidatura kang mga may maut na magkandidato po sa midterm election sa 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod 2 oras kita ha at tabatabang tangon yan. Nga tatabon ka. May mga lulunadon kaya kita. 6 to 8 po kita. Amay-amayan ta. Orawang makadako lamang. 6 to 8 kita mo nangon yan. Bako 7 to 9. Kaning maamay-amay kita. Mag-uri-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga mangyayari, mga nangyari sa satuya pong palibot. Siyempre po sa mga nakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. October 2, 2024, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa. Oy, birthday ngunyan ni Ma'am Joanne Pasisain. Diyan niyan sa Tiwi Albay. Kay Manay Joanne Pasisain. Yeah, birthday niya ni Manay Joanne. Sis Mati. Birthday niya ni Manay Joanne sa lapi naman. Happy birthday tabi Ma'am Jo. Sa may mga kumpleanyo tabi ha, happy na birthday pa. Siyempre mga tugang daman man po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang mahal na kagurang na. Amen. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord. Sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami Lord kan samuyang mga gigibuhon.
Tanganing day po kami magkasala sa imo asin sa samuyang kapwa. Bala ka na tabi Lord sa mo. Bala ka na. Initabi mga tugang hinahagad mi sangaran kan samuyang kagurang na. Simbag tabi. Amen. Amen. Thank you Lord. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan tabi ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay. Minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po. Misa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. Asin bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Serbisyo asin reparo. Day magpara pa stress ka mo. Ayanin do ang stress ang mag-stress sa diri niya. Oy, belated happy birthday sa apo ko tabi si DJ Borromeo Boneto. Kahapon. Belated happy birthday kay DJ Borromeo Boneto. Yan, sabi yan ni Madam Minda Borromeo. Kumusta tabi ang pamilya Borromeo? Kay Ma'am Lut Bueson, good morning ma'am. Ma'am Cheryl Kapil, good morning. Pa-share na lang tabi kan sa tuyang programa. Nganing mahiling man tabi kang iba. Ayo, kumusta tabi ka mo? Kumusta tabi? Miyerkules na pala ngunyan. Kaskasuno ng aldawa di. Grabe. Pitsados na tulos. Kumusta tabi sa mga pig-abangan ta? Ano nga ya sa pig-abangan ta? Dahil pa man nagpapail kan sa indang COC. Naobserbaran daw. Gari sa pimirong aldaw kang pagpail kang COC. Gari kakaiba ano. Kaito pag mapail kang COC, maribok-ribok. May mga marcha-marcha, may mga banda-banda. Ang ngunyan dahi. May motor trade. Ngunyan dahi ako nailing kasudma. Sa local pati, dahi pa man ki mga nagpahit. Gari, kumbaga sa manok, gari mga istribuhon tabi, abos ato kabigaw. Iristribuhon sa mga makarandidato. O may pigahalat pa. Tagarihang gandangon yan, dahi pa nagkakasurundo. Ano ba talaga ngaya? Mahuros ka o dahi? Ata ngaya mag-uyon ka na, digdi ka sa ko. Pangyari. Anan mga riparo tatabi bus ato ngunyan na Miyerkules. Urawang atab pa. So, ultimong aldaw tabi mga tugang.
kang pagparistro baga kang maburuto, kang nakaaging Lunes, ata daw kita tapak, nata daw talaga ang ugali tang mga Pilipino, adi. Pag last hour na saka kita mapurulok-pulok. So mga opisina kan Comelec, kang nakaaging Lunes, dinagsa po ki mga maparehistro pa. Pangang halawi ko na so pagparegister. Dahil man ki mga pod kay ni wala man ki nagpaparehistro kan mga nakaaging aldaw o kaso Lunes nagsurusuan naman. Abol kang last hour ay nahiling na nindo ya. Iyo maninan mangyayari dyan sa pagfile kang COC at pon October 1 hanggang pitsa 8 ang pagfile. O lingon nindo ha, sigurado yan sa Martes. Grupo yan dyan sa Comelec. Makiki-update kita mga tugang kung sisay na sa mga nag-file. Kan sa indang mga sertipiko di kandidatura digdi po sa satuyang area of responsibility. As of 4 PM tabi mga tugang kasuod nag-file para senador. Ang nag-file pa sana para senador as of 4 PM tabi kasuod 13 pa sana. 13 pa sana para senador tapos siyam na party list ang nakapag-file na po kan sa indang sertipiko di kandidatura kasuod as of 4 PM. Yo, primerong aldaw. Ora gini nagparail tulo. May nagapot sa kuya ngaya namati mo ngaya sulinog tabi Mr. Hulbutan ngunyan. Naglinog da tabi mamlut buweson kasubago. Bago kita magpon kang programa, bago mag-alas 6. Bago mag-alas 6, naglinog da maray pasulinog na mati nindo. Ako ngaya din nindo na mamati. May pasulinog. Naglinog. Dahil ko daw tabi na mati Mama Cheryl Kapil. Naglinog da Pag-arog kay ni tabi mamlot buweso na day ko na namamati ang mga nangyayari sa palibot. Ano tabi? May problema na ako. Ako manhid na. Ma'am Elena Valenzuela naglinog da tabi. Namati mo tabi Ma'am Elena Valenzuela Solino. Ako dahil na daw ko namati. Pagharog ka iyan, naday ko na namamati ang nangyayari sa palibot. May problema na ako. Boss ato. 5 tabi da ang municipality. Municipalidad sa probinsya kang Albay ang tinawanin award. Para po sa drug cleared asin drug-free municipalities. May 5 banwaan. May 5 banwaan sa Albay ang pigtawananin award para po naman sa drug cleared asin drug-free municipalities. So, pang 22 na tarabangan karaban kang AKB party list. Ginibo po dyan sa Upland Barangays, dyan po sa Siyudad Cantabaco. Ni na naman, bad news tabi sa mga nanay ng tahanan. May taas presyo na naman po. So, LPG. So, gamit na po sa pagluto. May taas presyo po, poon po ngunya na Oktubre. Kasabay man dyan kasuudma, so paglangkaw na naman kan mga produktong petrolyo. Musang sayri. Paglangkaw na naman sugasul.
Naglangkaw na naman so gasolina kasudma. Kita nasa nanday naglalangkaw. Maski pagurano pang kakauntak kay margarina. Hindi naman kita naglalangkaw baga. Maray pa so LPG tapos so gasolina ta naglalangkaw lamang. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang mga pagurulayan ngunyan, mga rariparohon. Hindi po sa lawgan sa tuyang programa ha, 6 to 8 mo nakita ngunyan. Amaya-amayan ta. 6 to 8 nganing kadakol-dakol kita. Alas 6:23 na tabi mga tugang, mga kabayan. Ang satuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta namunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripat. Oy mga tugang, salamat po sa MBY Dormitory. Na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Ingat tabi permi. Ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse, kang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat man po sa Capos Bilo Lotto Outlet. Kay Boss Bob, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya, Ma'am Christing. Sa Lotto ha, bako tabi sa wite. Sa Lotto tabi kita magtaya, nganing may chance lamang kita maging milyonaryo. Ma'am Tuason, good morning. Natangayata na atab ka. Natangayata na atab ka ngunyan. Naatab ngunyan sa programa tatabi, Ma'am Christine. Paano naglinog da ka subago? Namati nindo sulinog. Namati po nindo sulinog. Ihanda ang lahat na may siglaan. Ang sabi naglinog da, pero dahil ko manamati. Sa araw aray pasulinog na mamati nindo. Ako ngayaday na nindo na mamati. Ihanda ang lahat na may siglaan. Pag-arog tabi kan Ma'am Christine, tapos Ma'am Tuason, na day mo na mamati ang mga nangyayari, mga pangyayari sa imong palibot. Ano, may problema ka na kaya? Ma'am Ting, gariday ko natabi na pudkaan, namamati ang mga arog kaya. Naglinog na kasubago, day ko ba namati? Ano tabi, Ma'am Christine, may problema na ako? Patunta ka daw. Ano sa pag-analisar mo tabi, Ma'am Christine, sa kuya? May problema na ako? Aday ko na namamatan mga araw kaya. Pangyari. Belated happy birthday po tabi sa panganay Ming Aki, Sir Idol, si Elisa, Alaysa ba to? Tama ba? Elisa Rain Bukeyo. Salamat.
birthday palan kang matua mo. May papansit si madam. Ini man si Ma'am Christing, tigahapot ko, maulok man siya na. Ma'am Christing. Ano tabi Ma'am Christing pag-arog kanday ko na namamati, mga arog ka yan. Ano may problema na tabi ako? Man si Ma'am Natuason manan mga istorya kay ni gari so mga haloy mo na nagkadarang og ginisa ko. Gari ini supig hapot mo sa mga estudyante mo. Ay sa bagay ang estudyante mo mga high school na di. High school na pala nan mga estudyante mo. Ini tig hapot ini kang teacher sa elementary. Sabi tabi. Maorag talaga si Ma'am Christy. Papaintraw na ako ni Ma'am Christing sa person with disability. Pwede na ako mag-apply kay ID. Uy, dako lang diskwento ang benepisyo man kang may PWD ID. Say na ko tabi Ma'am Christing mag-apply ka ini dyan sa opisina mo. Dahil na ako kinamamati. So pwede na pala na ka mag-file, maghagad ni na PWD ID. Say na ko pwede ka ini magdulok na opisina. Dahil na ako kinamamati. Ano daw kung maring nga digdi kunday kinamamati kumino si Ma'am Tinky Martilyo pulpugon siguro mo ko. Balon ta daw nga balon ta daw nga kunday ka na kinamamati pulpugon siguro mo balon ta daw. So yan siguro ang pag-screen na di kang ma-apply ka sa PWD. Pwede adi ma-apply daw akong PWD tapos ako ang ma-presidente. Ako ang ma-presidente kang PWD tapag nag-eleksyon tawan ko katig 1,000. Pag-eleksyon tarawan ko katig 1,000 sigurado ako na kaya ng presidente. Ang election baga sa mga arugan na organisasyon bako man automated mano-mano. So tawan ko katig 1,000 ang kada miyembro kang PWD ako ka nang ibuburotong presidente. Balikan ta sulinog, sabi kang teacher, kasabay bagay ni garingani nag-quick drill pa sana kanakaging simana ano. Yung nga ni so tigaan tabayanan tabaga so pigpigahan daan ta so big bang the big one. Anong the big bang? Ano tigingaspak mo nga dyan. Anong the big bang sa ay ano ini na magpapararuluwas ang imot ko. Mga big bang sa imo, the big one. Okay. May antabayanan kita, may pighandaan na the big one. Di ko kay mga quick drill baga sa mga eskwelahan. Di pigtuturo yan, basic sang satuyang mga kaakian o dyan sa pamilya. Sabi kang teacher ni Ma'am Tuason, ngaya Pedro, pag naglinog ngaya, ano ang sa imong gigibuhon? Yan, sabi ni Pedro, Ma'am, ma-cover ngaya ako sa irarom kang lamisa. Ay, very good. Very good. Apo doon naman si Juan. Ika, pag naglinog ngaya, ano ngaya ang gigibuhon mo? Poproteksyonan ko ngaya, ma'am, ang sakuyang payo. Ayos,
Di ikaman nga tabi Magdalena, ano man ang gigibon mo pag naglilinog? Maluway-luway nga akong malakaw paluwas sarong. Ay, mga matibay ngayon mga estudyante ko. Apo do na si Boy Libak ni Ma'am Tuason. O ika nga ya Boy Libak, ano man ang gigibuhon mo pag naglilinog sa indaw? Sabi ni Boy Libak, ngaya ma'am, nganing ngaya mapundo ang linog, bibuksan ko ngaya mamang ilaw na pupundo ang linog sa mo. Sabi ni Ma'am to, alat ko na anong pakiaram kang ilaw sa linog? Samuya kaya tabi ngaya ma'am. Ang arong may baga ngaya, so kubo-kubo man sana. Puro banggi ngaya kilinog, lalo na ngaya pag maaga. Ang gigibo mi ngaya, ipailaw mi ngaya so bumbilya, napupundo ngaya ang linog, ma'am. Moksea sa programa Servisyo Net TV. Ayad ang pampupundo kan linog ni Boy Liba. Alibong su maestran si Ma'am Tuason. Maurag man nga itong estudyante kong sarwa. Maring nga mga turo nga ito ni Sir Weng. Mga turo nga ito ni Sir Weng. Alas 6:34 na mga tugang mga kabayan. Sa tuyang Philippine Standard Time, aramon tada mo nan magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon na. Taso bagyong si Julian, huto nagluwas sa par, tad malawg naman sa par. Makusog pati adi. Maray nga ni tayaon duman sa may parting Batanes. Medyo harayo po sa tuya. Yan ang dapat ipagpasalamat adi. Sige daw tabi mga tugang ha. Kuwaunta daw tabi mo na ang linya ka ang pag-asa. Aramon ta kung kumusta na si Bagyong Julian. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na sa manang panahon na si Typhoon Julian. Kaninang alas 2 ng madaling araw, si Bagyong Julian ay bahagyang humina at downgraded na into a typhoon category at nananatili pa rin pong mabagal yung pagkilos nito dito sa karagatan southwest ng Taiwan. At huli nga po itong namataan sa layong 280 kilometers west-northwest ng Itbayat, Batanes. Taglay nito yung lakas ng hangin na 165 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 205 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pahilagang kanluran ng mabagal at sa kasalukuyan po ay hagip pa rin ng mga malalakas na hangin and also ng mga malalakas na pagulan ang area ng extreme northern Luzon. So patuloy pa rin pong pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan at makipag-ugnayan pa rin po tayo sa ating mga LGU at local DRRM offices para po sa mga aksyon na kailangan nating gawin para sa ating kaligtasan. At ayon nga po dito sa ating latest forecast track analysis ay nagkaroon po ng significant change dito sa track forecast ni Bagyong Julian kung saan nakikita pa rin naman po natin na magre-recurve ito at kikilos pa northeastward or hilagang silangan kung saan nakikita nga po natin na papasok po muli ito ng ating area of responsibility at magla-landfall dito sa may southwestern coast ng Taiwan mamayang gabi or bukas ng madaling araw. At after landfall nga po nito ni Bagyong Julian, ay nakikita po natin na magiging pabago-bago yung pagkilos nito kapag nga po tinahak na nito yung landmass at coastal waters ng Taiwan bago po ito tuluyang kumilos pa southwestward patungo dito sa Taiwan Strait at dito sa karagatan timog ng mainland China. At nakikita po natin na lalabas ito ng ating area of responsibility by Friday evening or Saturday morning.
At dahil nga po sa kasalukuyan ay wala po tayong dominant weather system na nakakaapekto or nag-i-influence dito sa general motion or pagkilos ni Bagyong Julian, ay hindi pa rin po natin inaalis yung possibility na sa mga susunod po na ipapalabas natin na bulletin ay magkakaroon po ulit ng shift or pagbabago sa track forecast ni Bagyong Julian. So continuous monitoring pa rin po tayo at patuloy na magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. And also, nakita din po natin ngayon maging sa mga susunod na araw is patuloy na po yung paghina ni Bagyong Julian dahil po yan sa nakikita natin na papalapit or yung incoming natin na northeasterly wind flow or yung malamig po na hangin dito sa may East China Sea maging sa area din po ng Taiwan Strait. And also dahil nga po naging matagal na yung paglagi ni Bagyong Julian dito sa karagatan sa southwest ng Taiwan or naging mabagal na po yung pagkilos nito dito po sa karagatan na ito, ay nakikita po natin na nagkakaroon na po tayo ng upwelling or yung hangin po is naitutulak na palayo yung surface water natin na mainit at napapalitan na po ito ng cooler water from beneath the surface ocean. So dahil po dito ay hindi na po nagiging ganun ka-favorable yung condition para kay Bagyong Julian na mag-intensify pa. And also, nakita din po natin kapag nga itong si Bagyong Julian ay tinahak na itong landmass ng Taiwan, ay magkakaroon din po tayo ng frictional effects kung saan hindi rin po natin inaalis or niro-rule out yung possibility na bago pa man po lumabas ng par itong si Bagyong Julian, ay maging isang low pressure area na lamang po ito. So muli po, continuous monitoring pa rin po tayo at patuloy po tayo mag-antabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. Samantala, may kita pa rin po natin na dito sa yellow circle ay hagi pa rin po ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Julian, itong area ng extreme northern Luzon kung saan sa kasalukuyan ay meron pa rin po tayong nakataas na wind signal number 1 sa Batanes, Babuyan Island, sa northern at western portions ng Ilocos Norte, maging dito rin sa northwestern portion ng mainland Cagayan, kung saan yung mga areas na nabanggit po natin na yan ay makakaranas pa rin po sila ng mga malakas na hangin na dulot ni Bagyong Julian at posible pa rin po ito magdulot ng mga damages lalong-lalo na sa mga structures na gawa sa light material. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Samantala ngayong araw naman po para sa mga malalakas na pag-ulan is medyo nabawasan na po yung mga areas na makakaranas ng mga halos tuloy-tuloy na mga malalakas na pag-ulan, but meron pa rin po tayong mga moderate to heavy rains dito sa area ng Batanes at Babuyan Islands at makakaranas pa rin po ng mga light to moderate to at times heavy rains naman yung nalalabing bahagi pa ng northern Luzon. So muli po, pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa kasalukuyan po ay meron pa rin tayong nakataas na gale warning. Dito yan sa mga dagat baybayin ng Batanes, Babuyan Islands, maging sa northern coast ng Ilocos Norte, kung saan hindi pa rin po natin pinapayagang pumalaot yung mga kababayan natin mga ngisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para po sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagongpagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Parot sa Bicol Net TV. Isipon mo sanang namumutan ka ta, kahit minsan sa'y dahil malingaw ka, sa pagkaturog mo asin sa pagmata, kapustang rekwerdo si mong kirong duman. Servisyo Asin Reparo. Antes ang maturo sarong inagranay, idulot mo sa Diyos. Okay.
Mga tugang 42 minutos. Lipas na po ang 6 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Salamat tabi pag-asa sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So, malanpol pa pala na siya nabanggit naman sa may parting Taiwan. Dining si Julian. At least salbado na po kita, no? Nasa taas kita. Pero yun na yan, palaog na tabi Sir Charlie Sayeso, malipot na paros. Mamsi Maul yun. Malipot-lipot na. Ibig sabihin tabi Ma'am Tuaso sa mga masunod na daw. Malipot-lipot na ang kabanggihon ta. Anan maray kaya ni Sir Charlie Sayes pag malipot-lipot na. Magpainit ka ngaya. Magpainit ka ngaya kimay tanlad. Ayan ang bulong tabi Ma'am Ting. Yeah. Pag malipot-lipot na baga tabi Ma'am Ting, ako nakakaisip na. Pag naglilipot-lipot ng panahon, gari daw gusto ko nang nakakaisip na ako. Ano nga yung naisip mo? Sabi mo nga, day ka na kinamamati. Day ako kinamamati, pero may naisip ako. Ayo. Day ako kinamati kasubago Sir Charlie kang naglinog da. Naglinog da, day ko manamati. Pero may naisip ako tabi Ma'am Ting. Sige ta, 44 minutos na lipas tabi ang alas 6. Ma-break mo na kita ha, tad-taod. Pagurulayan ta sa mga nag-file na kang sa indang mga COC. Ngangaranan ta na sa iba. So konfirmado nang nag-file. Kang COC. Tagari restribuhon ngunya sa mga kandidato. So iba day pa, naghalat pa, may mga pigaharalat pa. Day aram tabi Sir Charlie Sayes kung anong pigaharalat kay ni. Siguro, pahit naman ini sa last di kang pag-file kang COC. Tarog baga kita kan mga Pilipino, mahilig kita sa last hour. Buda baga ngaya, sa last di kang pag-file kang COC, October 8, korikot ngaya, masyurting numero ngaya yan. O kaya ngaya, duman kita ma-file. Next week, Martes, ang last day kang pag-file kang COC. So iba, pag pitsanwibi na ka mo mag-file, tapos. Tapos ka mo. Tapos po ang maliligayang araw nindo. Sa pagbabalik po kang programa, commercial tabi mo na kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel
magdarasal. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Okay mga tugang, balik na po kita digdi sa programa. Alas 6:49 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Madali sana yan makuha dyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Siringman ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursikang Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Ayan tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang mga katuwang sa programa. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana. Manyampong aldaw kita nin Miyerkules ano. Petsa 2 na kita. Kang bulan na Oktubre taon 2024. Alas sundo kita alas 8 ngunyan ha. Amay-amay po na kita. May mga importante nga kitang pigluluna. Yo. So happy birthday kay Ma'am Joanne Pasis Sainz. Ano? Diyan sa TV. Birthday ko niya ni Ma'am Jo. Happy na birthday pa. Doro-diretso na tabi kita mga tugang. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 8 minutos tabi bago mag alas 7 ha. Alas 7 na, maratana tabi ka mo. Ano maratana tabi ka mo?
Aray pa day, tururog pa siya ba? Alas 7 na tururog patabi ka mo. Okay, sige. Digdi na kita sa pag-restoryahan tangon yan ta ang ugali kang sarong Pinoy. Mahilig kita duman sa last hour, Sir Charlie. O 6.0 magnitude palan so linog kasubagong aga. 6.0 namatian dyan sa may parting Bagamanok, Catanduanes, so epicenter. Iyo. Kaya lang dahil ko man baga na Malaysiahan. Dahil ko namati. Dahil ko namati tabi mga tugang sulinog kasubago. Pasensya na kamuha. Taday kita dahil ta namati sulinog. Nagapot sa kuya. Naglinog nga niya. Dahil ko daw aram. Dahil ko tabi aram. Naglinog pala. Sige. Ugali ta ng mga Pilipino, mga tugang, ang mapulok-pulok kita pag last hour na. Halimbawa, pag may mga deadline, doon na kita mapurulok-pulok. O arog kang Lunes, last day na po kang pagpa-register kang COMELEC, para po duman sa gustong magburoto para sa 2025 midterm election. Sus Maria Josep, dyan sa tabako, pigruso opisina kan COMELEC, pigibo dyan aktibidad dyan sa Bungon Hall, sa Tabako National High School tabi Art Blanquisco Jr., GR. Good morning. Nakarehistro ka tabi GR? Nakarehistro ka? Upon alas 8 nin aga, sundo alas 5. Dakul pa man giraray so mga nagharabol tabi GR. Kundi ako masasala, nagpuon so pagparehistro ka ini, February pa siguro. Kundi ako nasasala, puon pa kang Pebrero, nagparehistro na so COMELEC. So ang deadline, ang tapos kan Lunes, September 30. Mala yan. Kang Lunes, dakol pa man giraray so mga nagharabol. Digdi na ako sa Makati. Ayaw, diyan ka na nakarehistro. Gari ang maglalaban dyan. So, gari ang nagfile na dyan para alkalde, si Nancy Binay na. Suportado kan sa iyang ama, taang mayor dyan, si Abi Binay. Bako? Gari si Abi, masinador naman. Tapos ang ilalaban ni Abi Binay na mayor dyan sa Makati. So agom. O yun makakalaban kan tugang niya. Yugyugon mo yan na di. Paramilya na naglalaban-laban. Para sa nasasarong posisyon. Nga ta doon ta naglalaban-laban maski magpamarilya magkakaparamilya. Naglalaban-laban. Dahil sa nasa posisyon sa politika di. Kasud maayo subarita. Sir Edwin Sistina dyan sa Makati, si Nancy Binay tapos na sa term niya sa senador. Iyo ang maalkalde dyan sa Makati. Tapos sutugang niya man na mayor sa Makati na si Abi Binay. Magtugang ini. Iyo magtugang si Abi tapos si Nancy. Baka masala kita ha. Apoton ta daw si ang ma-mayor da dyan sa Makati ngunyan si Nancy Binay na nagfile na nga ni kasudma, nagfile na kasudma kan sayang COC. Tapos masinadura si Abi Binay, si Better Makati. Better ang Makati. Una ko sa Makati, ganito kami sa Makati.
Baga kang ino, tarog ka, ang ganito kami sa Makati. Ngayon, better na. Sige, balik kita duman sa ultimatum. Nailigong kita sa mga ultimatum. Last hour. So, biyo kita nagkukurupot-kupot. Sige, kopya tabi PM. Di kopya kita ha, dyan, sige. So, kasud dyan sa Tabaco National High School, sa Legazpi, dyan man sa mga mall, tabi mamting, kadakol pa manggiraray sa mga nagharabol kang last hour para po makapagparehistro. Samantalang kan mga nakaaging bulan, nakaaging aldaw, sige so pangapudan kang Comelec. Nahoy! So dahil patabi nagparehistro, pasyar na kamo sa opisina kan mga Comelec arani dyan sa lugar nindo, taday man niya kaming mga trabaho. Orawan niya day kinagpapail, orawan niya day tawo. Name kang Lunes, bakong ruminoso naman. Nata daw yan taarog kita kaya na di. Ang Pinoy, mahilig kita tabi JR sa last hour. Angon yan, ha. Sa pag-file naman king COC, mga tugang, kasod makulang. Dati-dati, haloy na kaya kita sa broadcast, ang mga primerong aldaw, kang pag-file kang COC, mahiling mo dyan sa kanya-kanyang pakulo. May sugrupo, masirimba muna. Paghali sa simbahan, maralakaw, kairiba sa mga suportadores ninda, mapasiriring duman sa Comelec. Kasud mo, aday kinangyaring arog ka yan. Dahil lamang keso, ngaya may paribok nga subanda baga, biyo man na, sugari baga na, ipapahayag may nahune. Mapail na kami kang samuyang COC. Dahil, wala ki arugang kasud ba? Dati-dati sirimba mo na tapos parehas ang bado. Kung pula-pula, kung yellow, kung blue, kung green, kung violet, o kaya kung pink. Wala ki arugang kasud ma. Sa pag-file kang mga COC, hindi na rin daw mangyari ang arog. Gariya ako. Bakong magayon pag nagko-cover ka, gari, ara mo kami pag nagko-cover kaming mga taga-media, mas lalo kaming giganaan pag may mga arog kaya. So, boring. Sabi kan mga pag-iriba, maringay ka ni magkarapi kita. Bako nagkarapi na sana. Alatong tanado sa nangyata kay baka boring niya di magparahalat kita di gida man kinagpapail. Ilingon tataba ka sa next week sa ikawalo ang pag-file kang COC tabi mamting October 1 to 8 man sana. Mapili sinda dyan anong date ang maswerte. Dahil man niya pwede pitya 1 tapabagsak. May mga araw bagang 4 pabagsak. Ang 7 pabagsak. 8 nang gad. 8. Halat ka, bukas ang Comelec pag Saturday and Sunday. Bukas iyan ta. Pon pitya 1 hanggang pitya 8. Ang pag-file kang COC bakaw. Di bukas yan. Kundi, indata ang sabi, dahil pa na nagkaka-arayos, dahil pa nagkaka-arregluhan kung sisay ngayon talagang itandim ko, sisay ngayon busy ko, sisay ngayon malaban. Dahil pa. So mga local candidates man nga ni Tabi Mamting, nagpaparaharalat man. Nagpaparaharalat. Hain daw na ngaya suko nami.
Sige ang haralat kang kuna, huyan sa San Antonio dyan sa Tabaco, dakulon ang kuna, sa gilid siya nakantinampo. Sabi ni Ma'am Ting, ika ngayang pighalat kung mag-file kang COC. Pag mag-file ako tabi, Ma'am Ting, sabaton mo ako kibanda. Tako, pig-ready ko na sa COC ko. Kaya lang, pig-preparar ko sa COC ko, nagkapirang posisyon, ang posibleng labanan ko tabi, GR. Kaya, ready sana ito. Nakapil up na ako. Mapanotaryo na sana kung arin naman ang lalabanan ko. Kaya alaton mo sana tabi, Ma'am Ting. Bantayan mo ako dyan sa Comelec. Kaya lang, kung maglaban ako para sa probinsya, dahil mo man ako dyan mahiling sa Comelec dyan sa lokal. Duman ako sa province kang Comelec mapile. Kung malaban akong gobernador, vice-gobernador, congressman, board member, duman kamahalad sa ko sa probinsya, Comelec. Pero kung sa lokal, dyan sana ako sa lokal. Dyan mo ako ang tabayanan. Pero kung dahil ako dyan mag-file, ibig sabihin, duman ako sa taas. Malay mo kung mag-file man akong senador. Takasuod pira ng senador ining nag-file. 13, dito yun sa nabagad Pimirong Aldaw, 13 senador as of 4 p.m. kasuod tabi, Ma'am Ting. 13 senador nag-file, kadaklan independent. Senador, 13. Sa party list, siyam pa sana. Yugon mo yan. Siyam pa sana sa party list. Siguradong dakulo naman ining party list. Angon yan. Ang nag-file kasuod tabi mga tugang, digdi po sa probinsya kang Albay, si Joey Sarti Salceda, Albay 2nd District Representative. Sa pagkagobernador, si Congressman Joey Sarti Salceda ang nag-file kasuod iyo pa sana. Sa pagkagobernador, ang nag-file kasuod kang COC ni Congressman Joey Sarti Salceda, si Attorney Jong Bonape. Pwede yan na magrepresentar sa mga kandidato. So daradara ni Attorney Jong Bonape, so COC ni Congressman Joey Sarti Salceda para po gobernador sa probinsya kang Albay. Siya po nagrepresenta kay Congressman Joey Sarti Salceda. Si Attorney Jong Bonape, takang mga nainot man na pag-file ni Congressman Joey Sarti Salceda, pero mimang si Attorney Jong Bonape ang minarepresentar sa pag-file dyan sa Comelec. So, sa Albay, mga tugang kasudma, primerong aldaw kang pag-file, ang nag-file pa sana para gobernador, si Congressman Joey Sarti Salceda. Sisay pa sa mga nag-file. Sa pagkabisi gobernador sa probinsya kang Albay, sa Rukman ang nag-file. Si Dante Arandia. Saro po siya miyembro kang Sanggunian Panlalawigan. Board member Dante Arandia. Siya pasanaha sa pagka-busy gobernador. Sa 1st District, dyan po sa Santo Domingo, para Vice Mayor si Richard Balilo. Former o kaya current municipal councilor. Dito yun pa sana Sa Albay 2nd District, dyan po sa Daraga,
Municipal Councilor si Christopher Andes. Saro po ining barangay captain. O yung pa saan mga nagpahit? Digdi po sa probinsya kang Albay. Hindi to yun pa sana. Jesus Maria Josep. Kaya sa mga nagkurober kasud maray nga kani magkarapi kita. Wara ki action man lamang na mahiling tasusaro ngayang grupo. Kay riba sa iyang mga suportadores, maralakaw pasiring duman sa Comelec. Maparesibikan sa indang COC, mapile, pakapile, para lakpakan, iritaasan kang kamot. So pahiling mo baga so kusog kang sa imong grupo. Show of force. Pahiling tangaya naman sa kalaban ta na makusog kita. Nadakol kita. Daay kaan kiarog kang kasudma. No rin iyan mangyayari. So yan tabian sa tuyang aabangan tabi dyan kompetente. Tagar irestribuhon ngunyan sa mga pudkeni. Sa mga makarandidato. Kasud pimirong aldaw dito yun sa naso nag-file. Dahil nga ni makasampulo. Dyan sa baka kay iyo naman. Diyan sa Bakakay, may nag-file naman. So, grupo nara diseni Bumbales. So, grupo nara Bumbales. Nag-file naman diyan sa Bakakay. Sandali ta. Hilingon ta sa grupo ni Bumbales. Tayo ni, nakapag-file na yo. Sandali. Nawara logod sa kuyang listahan, digdi. Mention na ron ta sa natabi sa mga nag-file ha. Nganing day kita mata lang, ini nag-file na, ini sigurado na. So, dyan sa Bakakay, mga tugang, para mayor, nag-file naman kan sa indang COC, si Noki Bumbales para mayor. Tapos vice mayor niya si Bob Arjona. Kompleto na sa iyang mga municipal councilor. Adonis Bumbales, incumbent. Attorney Herbert Bermas, incumbent. Lara Romano, incumbent. Dada Bermundo, incumbent. Father Noli Alparsi, incumbent. Si Ellen Banyares, former ABC President. Pate Torre, former SK President. Tapos si Bok Buban. Aki ini ni Judge Buban. O dyan sa Bakakay Albay, kompleto na so team ni Bumbales. Nakapag-file na po kan sendang COC kasudma. No, dyan po sa Banwaan kan Bakakay. Yung pasanan update. Tabi Ma'am Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin. Yan tabi so update. Kang mga nag-file kaso udma. So atyan, pag ururunan ta naman, ining mga nag-file para senador. Tapos party list. Naamay-amay kita tabi, Madam Maylin, ngunyan ta, may importante pa kitang mga lulunad. Kaya hinamayan tangon niya, nagpong kitang alas 6, sundo alas 8. Kung maka-overtime pa kita, taba ka maglog si PM Tony, may interview kita dyan. So, pwede pang makaanap-anap kita kidit pang oras. Tanganing dakol kitang mapag-urulayan. Tadakol kitang pigbabarantayan ngunyan. Nakaganapan po sa satuyang palibot, syempre so pag tugay-gay ta kaning mga nagpapail kan sa indang mga COC. So yan, halaton ta, baka ngunya na pitsados o kaya sa aga, may mga magpail na. Pero so, nakukuha akong impormasyon tabi mga tugang mga kabayan, gari so ibang mga kandidato, lalong-lalo na sa lokal, may mga pigahalat. So mga
kaalyado nindang mga politiko sa taas, day pa nagkakasurundo. Day pa nagkakauruyon. Tanagalat man sinda. Ano nga tabi, boss, mapail na kami. Day nga muna, sarabay na kita. Kaya naghalat man sinda. So iba, arog kang baka kayo, ito nagpail na. So iba, naghalat patabi. Kaya tututukan tayo ni sigurado, madag sa ini sa mga opisina kang Comelec tabi, dyan kompetente, sigurado sa pitsa 8 takurikot. Sa Martes, yan ang last day kang pag-file kang COC para po sa midterm election sa 2025. Pag day ka nakapag-file sa Martes, pitsa 8, rimati ka, day ka na pwedeng magkandidato. Perpesyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Good morning tabi sa imo manay Cordobales kamo. Good morning, happy birthday kay Manay Joanne. Kay Ma'am Joanne Pasis Signs. Birthday niya ni Ma'am Jo. Paabot na lang tabi ang samuyang pagbati kay Ma'am Jo. Happy na birthday pa. Oy, kumusta diyan sa Tiwi? Si Sainan mga nagfile diyan kan sa indang COC. Gari restribuhon man na di. Gari nagharalat-halat sana kung sara isay. Tagari ang pitsa 1 kaya gari habo ninda magfile sa pitsa 1 tap bagsak ngaya. Pababa baga ngaya burog sukan. Pero sa iba, nagtutubod man na dapat sa pimirong aldaw kang pag-file kang COC, dapat makapag-file ka, taswerte man daya. Pero sabi kan mga inchik, pabagsak baga nga niya. O pababa baga nga niya. Dahil mo na masabutan na di. Dahil ta na masabutan. Mga pagtubod-tubod man yan. Dahil man niya kimawara kung magtubod kita. Basta dumana sa nangyay kita sa kurikot. Okay, Ma'am Jocelyn Sidro, good morning tabi sa imo. Alas 7:14 na, mga tugang break po na kita ha. Sarabay po muna kita tabi sa Orasio Imperata. Orasio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación,
danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay sa bayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:21 na. 21 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan
dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha tabi Boss Unan. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursik ang Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto, bako tabi sa wete. Yan tabi mga tugang mga kabayanan, mga katuwang ta sa programa. Salamat. Balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidora Sintagariparo. Manyampong aldaw kita ni Miyerkules sa petsa 2 na kita kang bulan na Oktubre taon 2024. Sundo tabi kita las 8 ha. Si Wadbong Kamo mabalik diyan sa Badwaan Kantiwi. Daman siya sa linyada ni Pading Jojo Climaco. Di gari kompleto naman ang lineup ni Pading Jojo Climaco para alkalde dyan sa Tiwi. Ade, ang vice mayor niya si Mayor Ami. Kung di ako nasasala. Gari magsaswap so dua. So vice mayor, iyon magiging mayor. So mayor, iyon magiging vice mayor sa 2025 pa man. Yo. Good luck. Yan sa Banwaan Kantiwi. Naman kita sa aloy ng nagsisirbi. Mga matibay bagay ni. Yo. Si Pading Jojo na Climaco, aloy na ini. Dating kapitan, aloy naging municipal councilor, vice mayor. Di alam na. Diyan sa TV. Yo. Sige tabi mga tugang, doro-diretso na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:25 na tabi, Idol John Competente ang satuyang Philippine Standard Time. Sa pagkasenador, may mga nagfile naman tabi, Boss Unan. Iganap ko digdi sungaran ko. Ngata ngaya wara ka kasudma. Garing nga nagfile ka kay COC. Yo. Garing nga nagfile ka kasudma kay COC. Di sige. Makonsuelo pag-arog kayo ng pahit, adi. Inda sa nangon yan ha. Second day po kang pag-file kang COC. Ilingon takon sa raisay naman ang ma-file. Saga naman, ipaabutan sa indo. Sa pagkasenador, onis mga nag-file kasudma, 13 pa sana as of 4 p.m. kasudma October 1. Si Janice Padilla, dati ining teacher, independent, para senador. Agri Party List Representative Wilbert Lee, Aksyon Demokratiko. Wilbert Lee. Si Dr. Joey Montemayor, Partido Federal ng Maharlika. Madakulon ini sa mga masunod na daw. Si pang-apat, mga tugang, si Nahar Sali, Partido Maharlika. Si Tol, nagfile na si Tol, si Senador Francis Tolentino,
Nag-file na si Tol. Nag-file na sa first day. Si David Paul Chan. Independent tabi ini ha. Independent David Paul Chan. Alexander Encarnacion. Independent man. Halos mga independent nag-file na kasudma. Josue Olivares, independent man tabi. Dr. Felipe Montealto Jr., independent man. Joseph Lee, isa ini, Joseph Lee, independent. Daniel Magtira, independent man tabi. Happy Pajardo, Laborbio, independent man tabi. Ang pang-13 si Norman Marquez, independent. Susaro sa nanmidbidta. Si Senator Francis Tolentino. So mga nag-file po yan sa pagkasenador kasudma. 13 pa sa natabi Chanor Capos. So nag-file para senador. Matapos ang pityocho, hilingon mo labi ining gatos. Na masirenador. Pero sa saraon pa yan kang Comelec ade. Sa party list representative naman tabi o ni sa mga nag-file. Kabayan party list. Si Representative Ron Salo. Ang Bombero ng Pilipinas party list. Yogon mo yan. Ako OFW party list. Manila Teachers Party List. Yo bagoy wa mangarari Manila Party List. Lingap. Lingap Party List tapos Agap Party List. Puros letter nagpuron sa party list adi. Akay ni Sol Party List. Tapos Buhay Party List ni Lito Atienza. Number 9, Bayan Muna Party List. Yan tabi sa mga nag-file. Siyam pa sa ng party list. Ang nag-file kasudma sa pagka-gobernador sa Albay, saro pa sa na nag-file. Si Joey Sarti Salceda. Sa vice-gobernador sa Albay, saro man tabi ang nag-file kasudma. Si board member Dante Arandia. Sa first district diyan po sa Santo Domingo, sa para vice alkalde, iyo po si incumbent municipal councilor Richard Balilo. Diyan sa Daraga si Christopher Andes, para municipal councilor. Iyo pa sana sa mga nagfile tabi Chanor kasudma plus sa Bakakay. So grupo ni Bombales o kumpleto na. Pon mayor sundo municipal councilor. Ayo pa sana sa mga nagfile kasudma. Kansaindang COC. Sa primerong aldaw tabi mga tugang kang pagfile kang sertipiko di kandidatura kan mga makarandidato sa 2025 midterm election. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang magiging katandim databi ni Governor Salceda, ang vice-gobernador niya, babayi. Dahil ko na mo nangaranan, taday pa man nag-file kang COC. Babae. So, sa Albay, posible databi na tulo ang magralaban sa pagkagobernador. Tulo sa pagkagobernador. Sabi sa sarong malaban man na gobernador, dahil pa nakakadesisyon kung ang kukwaon niyang vice-gobernador, babae o lalaki. Kaya sa mga kandidato sa lokal, nga nga nakikahalat. No rin daw nga niya kita matawang kikuna. Ano na daw nga yung
desisyon. Sisay nga ya talaga. O, tapos sa mga kandidato sa lokal, nagharalat man. So, iba nagkakarahadit na nga ni ngaya. No rin ba talaga? O, istorya ko nga ni Sendo na kang mga inot na pag-cover ta kang pag-file kang siusingan, paburunggahan ang pag-file. O, iba-ibang gimmick. So, iba dyan. Ngaya mamisa mo na, mapamisa mo na. Kaya riba na sa mga suportadores. Pagkatapos kang misa, may bandaan na dara, maralakaw pasiring sa opisina kan kumilik. So iba dyan, ang gimmick, ngaya dapat magsulog ka mo ki aro kaning kulay kambado. Paghiling na suportado nindo, huning kalyado ko. So grupo. Yan day akong kinahiling tabi kan Sergeant Kompetente. Wala ko kinahiling kan ngunyan. Ang iba kayan, bago mag-file, ma-motor trade mo na. Hindi. Di ba? Dahil na ngunyan. O ba, sa mga masunod na aldaw, sa primero kayang aldaw, pitsa uno na timing papationg Martes. Pitsa uno, pabagsak. Pero sabi kang iba, primero ngayang bungkaras, dapat mainot ka na. Tangani ikan, mainot. Dahil talang masiguro kung mainot madaog o mainot manggana. O di, iyan tabi mga tugang ang kamugtakan. Pero din nanggad ka mo mag-file kan sendong COC sa Pitsa 9, tarimati ka mo kaya. Baka mangiturog ka mo, Pitsa 8, makalingaw ka mo, mag-file ka mo kan sendong COC, Pitsa 9, rimati ka mo kaya. Purutong ka mo kan sa kangkungan. Bata dahil nangunyang pwede sa mga suro substitusyon. Ngaya papailong ko daw ngayon muna suaki ko. Ngaya suaki mo ng pagkani ipapile ngaya naman sa ngaya limawa, mayor. Suaki ko mo ng pigpapile ko. Ngunyan, pag madali na ngayang eleksyon, sasalidahan ko man sana. Gariday na pwede ngunyan sa Comelec. Sa basketball pwede. Maski 2 seconds na sana, pwede mo pang salidahan. Pwede ka mag-substitute. Pwede ngunyan mag-substitute sabi sa Comelec, base duman sa naaraman ta na kung talagang forever day ka na, limawa. Dispiras. Kang eleksyon, binadil, gadan ka. So, kandidato binadilgadan. So, pwedeng mag-substitute. Arugan kaya. Pwede mag-substitute. Pero kung daimang ki-arug kaya, di pwede. Halaton mo na sa nang badilong gadanon ka. Siguradong gana ka dyan, masimpatiya sa tao. Ako di, maski na nga nga nagsimpatiya sa tao, ang importante man tabi giraray, so sa imong pagserbi. Dako nagsimpatiya man sa tao ngayang tamili na gadan siyarog niya kayo ni, pagtukaw mo, nga ka man dyan sa pagtukaw mo, dahil maghimangyari. Dahil ka lamang makariilig ka yan. Dapat may ang puso mo yaon sa pagserbi. Mga kandidato. Pero kung mga kandidato ka, suldo mo man sa nampigalat mo, masupog ka. Makasupogon baga na tigsisilduhan ka kang taong bayan tapos day ka man nagigibo kang trabaho mo. Ano man nga tabinuto kaya ngaya ko? Bakod nga may suldo ako? Ugon mo yan. Pag-abot dyan sa sesyon, dahil man nagkakaalo.
Garda isa na. Pigahalat sa naso pagtumbak ang bulan. Pagtumbak ang bulan, may sweldo nga ako. Tapos ngunyan kandidato ka pa. Day ka na supog. Bagay kung day ka man talagang supog, kumandidato ka. Ay, nako. Day manyaram kan tao. Matarami yan siya, Anor. Day manyaram kan mga tao na day man ako kipigigibo sa sisyon. Taday man naghiriling sa mga tao baga. Para ngayon naghihiling dyan si Ulbutan. Ay, mga nagkahiling ang tao. Dawa ngayon magturog-turog ngayon ako dyan sa sisyon. Day man aram kan tao nagburuto sa kuya kung anong pigigibo ko dyan. Hindasan na kung may naipasarman lamang na sarong resolusyon. Yugon mo yan. 3 taon. 3 taon tabi, Ma'am Tuason. Nakaposisyon ka, ibinuto ka kang tao, tapos saputon ka, pero tabing resolusyon na ipasar mo. Isus ko kung saro sa resolusyon. Anong nga yung resolusyon? Ang pakatukaw-tukaw. Sige, ang tangad-tangad sa session hall. Tigilin ko dahil man kitagaw. Inda ko nga nang pagpaparato. Gari ko batikalon. Sabi o garing matibay. Sus Maria Josep. Iburuto pa nindo. Iburuto tabi nindo. Inay ko po. Kaya naman sa nakita hilingana. Kaya day minaoswag kita ta. Igwa kita ki mga arog ka na tao. Midbid mo ini tabi, Ma'am Tuason. Bistadohon mo ini. Ang nadadangog ko sana dyan, nagkakaalosan na kung mahapot, kung may sahod na tayo. May sweldo na tabi kita. Iboto pa nindo. Iyo. Iboto tabi nindo ang mga taong ini. Sus Maria Josep. Siguraduhon nindo so iboboto nindo so nagpipikaman lamang. So may pagkaaram lamang sa linaugan dyan trabaho. Kundi kung si Say may pirak, iyo man ang iboto ta. Tawang kita ki 50 pesos, good for 3 years na iyan. Sildo kang ibinuto ta, 80,000 ang bulan. Libre so igwapang alawan sa load kang cellphone. May pa-travel pa. Jesus Maria Josep. Ang mga tao kaya, pansadiri man sa nakaya po ang pag-iisip. Pag nakakwarta na, dahil na po na iisipan kung ano databi ang ikakarahi kang banwa. Yun na yan. Ibaga kita, ang pagkatapos kang eleksyon, maduruman sa mall, mabarakal ki kaldero kawali, kasirula, planggana, tabo, balde, obos na sutin na o kang politiko. Masakripisyo kita kitulong taon. Sa 3 taon, haputado kung piraso na ipasar na resolusyon no kaya ordinansa. Gari sa hiling ko, day nga ni maglampas gari sa 10 guramoy. Gari iyo? Aramong ko daw sa, mga kuhaan ko daw record sa mga sekretarya, dyan sa mga sanggunian. Kung piraman ang pinasar ka ni councilor, pirang pinasar mong resolusyon.
Ni baga ngayon, may naipasarman akong resolusyon. New Year's resolution. New Year's resolution, mga salbatana. Ay, Diyos ko. At akong aram sa nakang tao tabi, kaya baga sabi ko sa Indo, pwede tabi ka mo, open to the public baga po yan ng mga sesyon. Kundi, di ka mo mag-rebook dyan pagyaon ka mo dyan. Dahil man ka mo ka-intra dyan. Mag-observe sana ka mo, maghiling, magdangog. Tanganing na-update kita kung anong pig-urulayan dyan. Tapos mailing nindo, so ibinuto nindo kung nagpipikaman lamang, kung nagkikipagpartisipar, kung naghahapot-hapot, kung ano-ano. Kung sige mo sana dyan na tangad-tangad. Kaya yan ang binoto nindo. Yun ang gusto nindong official kan sa indong lugar. Tapos kung yan, dahil na nasupog mga kandidato pa. Inay. Naula ng paksiw. Ikaman daw ngaya. Kaipuhan magkandidato, kaipuhan gumana, tapano na sa pang maintenance. No. Inay. Ginibong palabigasan lugod. So pagiging opisyal kang banwa. Nay ka po. Asi magdarao ganini sa kurbada. Nagkakapira ini. Nagkakapira. Sabayan pa man kang pabayaan ta na sa mga iski ta mga rolumbod ba. Pero may mga iski akong mga ex-officio na mga aktibo talaga, nag-aaradal. Piga-adalan ninda kung ano na suposisyon ninda. Talinaog ninda nga niyan, dapat adalan mo. Pero sa iba man na ex-officio, nga. Minahambugon pati ta. Alang kaw naman pati ang sildo. Ako may nahambugan akong ex-officio. May nahambugan ako. Gari ako ang bugo naman. Gari ko salpiton. Manguno saro salpiton ko iniyo. Tagari ang bugo naman. Nalangkaw naman yan sweldo ko. Pag-abot sa session nga man. Mabasa na sa nanganing mabasa sa rala pa. Ay hindi. Sayang. Pilion tatabi so karapat dapat so may magiginibo sa satuyang banwa. Bako so siya po so pigtawan taki trabaho, pigswilduan ta siya. Dapat siyan magtrabaho para po sa satuya. Nangyari baliktad. Kita so nagtaong trabaho sa ibinuruto ta. Tapos dahil man sila nagtatrabaho para sa satuya. Yan sabi ko sa inyo daw, madali na naman ang eleksyon, magurup-hurup kita. Karapat dapat pa ining iboto ta? O yan, mari-elect na naman. Dahil nasupog baya. Kung magtaramsa na sukapwan ninda legislador, ano man niya tamari-elect ka, dahil kang aning ginibo? Kodi tayo manan ano dyan. Yan sabi ko, dapat kita aramon ta. Kaya ako gusto ko, kaya minsan ako, aloy-haloy naman kita sa broadcast. Piraan ng dekada kita. Ako gusto ko pag nagsisesyon bagatabi Ma'am Tuason, gusto ko nahiling ang demokrasya. Bako man gusto kong may oposisyon. Magayon may nagdidebate man lamang. May nagdidebate man lamang na harog ngaya ka ini, paano ngaya ini.
Sisay nga kay ni arog sa mga hapot bagan at least bako nga yan naso ilalatag diyan paglinatag diyan pag binasa uyo na kamo gabos. Dahil laman kayo naghapot. Sa inyo ini mapapaduman na arog kayo ng budget na ini. Hanggang sa ini, pirang metro ini. Dahil nakiarog kayan. Dahil nakidemokrasya. Kaya ito, may mga session kay itong nalalaugan ko na dit pang magpuro ngalan ang mga kaunsilor. Nagralawagan na nga ni kuta na sa lamisa. Yan ang maurag. Bako sumaurag na magsarangsangan kamo niya, magburungagan kamo, bako. Kundi, ipahiling nindo na may mga prinsipyo kamo. Na dapat ini, tapirak iyang kang taong bayan, may pakiaram ka dyan. Bako, pero kung, sige, nasa na nindong oroyon, tapos pag inapot ka mo, sa inyo ako ito mapadumaan. Inda nga yata, hutob bagang. Basta nga duman ito sa barangay na ito. Ako gusto ko, so, pag nag-attender ako, so nakakaukod ako, kaya ito sa tabako, matindi dyan kayo sa tabako ang debate. Matindi kayo sa tabako ang debate. May opposition. Talagang, ang opposition kayo tulo. Maski anong ipasar dyan, tasutulong opposition, talaga, sige, ang kontra talaga, kontra. Pero may mga punto din. May mga punto. Bako sa nasu, ngaya, uulangon ang serbisyo para sa taong bayan. Bako. Pag dahil nagugustuhan sa mga paliwanag, kontra kami dyan. Pero dahil kami mga kontra, yan ang tigasabi nila, dahil kami maulang kung para sa tao yan, pero dapat tama din, nasa tamang proseso din ang pagtao ng serbisyo sa mga tao. Bako na so, para sa tao ngayon, tapos ito pala, saro man sa ng tawa na kinabang. Saro o duwa o tulo pa, natawo sa na kinabang. Bako, dakol. Arog dapat kaya. Pagkatapos, ano pa, na. Okay, believe ako kay ito. Pero hindi nga, permi pa ito nanggagarana. Nata, naaraman kang tao na, arog nga kaya may punto din. May punto. Ako di, paano tayan, tadyan baga majority, dyan sa mga arog kan, pag daog ka sa bilang, daog ka dyan. Pero at least nga, naka-record lamang, na dahi ka nag-uyon sa arog kayan. Dahi nasisimbag sa imong kahaputan. Bako, may rason ka. May rason ka nagkukontra ka dahil dahi ka satisfied duman sa paliwanag. Bako, pero ngunyan dahi, may ibang mga arog sanggon yan na diretso. Daliyon sana pati matapos ang sisyon. Dahil lamang nihoy-nihay ngaya, gari mga tando. Hindi sana ng tango-tango. Pag iminobkan saro, seconded by arog ka ni. Dahil napatinin ngaya any discussion, wala nang discussion. The motion is approved. Tuktoka na iyon. Next item. Tapos na. Dahil lamang nga kidiskusyon. Nga para sa impormasyon tabi Papa Dan Rosales kang gabos na ini ngaya arog kaning budget na ini gagamiton ini sa arog arog kaya. So kung may inquiry tabi bilang ako ang proponent kaning resolusyon na ini, welcome tabi sa abot kan sa kuyang magkakaya sisimbagong ko tabi kamo. Arog dapat kaya. Pag-abot naman sa second reading, deliberasyon, point of inquiry, kundi dahil na kinangyayaring arog ka yan. Gari ko na ako maintra na. Kasi gusto kong maliwanagan. Ano ba ini?
Tapuros na sa na-figure ang yaon digdi. Para sign in eh. O di ba? Maghapot kita tapirak bagang kan taong bayan. Bako maninda pirak iya. O pag sinabi ngayang araw ngayon kini, ngaya 5 point something million para sa rehabilitation and improvement of water system. Magayunon sa titulo, alat ka. 3.5 nga milyon. Halimbawa sa nini. Para sa improvement and rehab ng water system, ano bang i-improve? Nadainganing tubig. Ano ang i-rehab? Iyan mga kaputan na yan, simple hunon man sa nakuta. Pero sa iba tayo naman nagarapot. Basta nga ya, binadjitan mi na para sa water system mo yan, approve na nga ya. Pirak ang taong bayan. Ngunyan, haputon ka. O nga ta nga yawad taday nga yawad na tubig. Nga ta nga yawad taday bulos. Binadjitan mi na nga yan. Ne, bagong hinapot ka, binadjitan mi na yan. Natataday nagbulos. Buminulo sa iba. No. Good morning, Databi, sa mga taga-relocation dyan sa San Vicente, sa pamilya Rosales. Bakong buminulos ngaya sa bulsa. So budget. Dahil lamang ako na mga yun na alat ka ining 3.5 million. Sampul sa nini ha. Ano nga yung gigibuhon kay ni? Ano ini? Kung improvement nga ya, ano ini? Madagdag kita ki source, malag kita kitang ki, mabarakal kita ki mga tubo, mabakal kita ki interior, panggakod. Aro ko da kaya? Sa ini gigibuhon nga cluster A, B, C o arkan ini tabi kaya pag dyan mo sa barangay kami tabi sa indong mga legislador nag-approve kami kiaro kaning budget para digdi sa barangay nindo magbolos na ang tubig. Kundi pagabot naman sa barangay hain man nga wad sa tubig na tigsasabi mo aday binadjitan mi na baga ngayaya. Hain man nga, day man bagang nga nagbulos. Basta nga binadjitan mi na niya, day man aram kung saan pinatrabaho. Bako, day baling ito sa masunod niya, budgetan to naman. Paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na nangyayari. Ano daw kung gibuhon, itama na. Okay, mas kidit sa na muna. O digdi sa barangay na ini, ayuson ta daw ining maray. Puunan ta sa puun hanggang pababa. Padit-diit. Taday taman mas, day manan mabigla ki budget talagang dakulaon ng kaipuhan dyan eh. Itama na. Hone day natabi kita maglastiko, mag-interior. Ayuson ta, so mga pansugpon, so mga proper na. Bako mga rolastiko. O ili nga dyan nindo sa tubangan kang eskwelahan nindo tabi mamtuason. Hilingan nindo ang tubo dyan. Yaon sa luwas kang tinampo. Sa ibabaw kang tinampo. Sa gilid kang tinampo. Hilinga sa tubo. Pirak tabagayan. Pirak ani Juan de la Cruz ang iginastos dyan. Hilingan nindo sa tubo. Ho yan sa gilid kang tinampo. Nakatiwangwang. Burukas, daing tubig. Nem. No. Ay, inda. Sayang tabi kang pirak. Isupig sasabi ta kung magiboso tama na, itama ta na. Kudi sana ikita duman sa ngaya temporary permanent. Temporary man sa nangayayan linaag mi dyan, tatigbabalo mi kung makaabot niya duman sa tubig. Sa pemiro sa napiran simana,
Ikaduwang simana, dain ng tubig huto, purtol-putol na tubo. Baka nga ni may mga sawanang nagralog sa tubo. Ha? Baka may sawana, goto, o ano pang insekto ang binalog sa tubo, taupin sa tubo. Nakatiwangwang na. Ngunyan si Sayag in charge ka yan. Ili nga daw tabi ni do tapirambulan na naarog ka yan. Dahil talagang asinsuha. Mapagal. Pero kung tigibo ko ta na maski pa diet na sutama, siguro tabi mama magkaray magkakabulos dyan sa banwa na yan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tapos mapariili ka mo nagkasurupog kaya. Nay ka nga ni kinay pesar na resolution, mapariili ka. Ngayon supog. Makadaya baga naman ngaya, makapanloko naman niya kita ki mga kaimanwata. Bakun nga may sweldo ako bulan-bulan. Inay ko po. Ginibong hanap buhay so pagpolitiko. Kaya nalaman kita ki mga leader na so may pagmakulog lamang sa satuya di. May pagmakulog lamang sa pirak ta nasasayang baga kwartata iyan. Ayo. Makasayangon baga hiling po iyan na nahiling nindo. Gastos ta baga iyan tapos dayman sa nang pakinabang. Ay ina. Sandali may pighalat lang kitang interview di dyan sa area ni PM Tony Halatalaton ta. Ta alas 8 na tabi, Ma'am Tuaso. Pagpabulos kang tuboy kung pamapabulusan ang tubong andyan sa tubangan kang Malinaw National High School. Baka pag sinurugpunan, dahil ninda aram, may sawa na pala doon sa loob ng tubo. Nata nga yata dahil nagbobolos ining tubong ini. Ito pala, may sawa na doon sa loob ng tubo. Bataan mga arog bagakan mga sawa. Bata, mahalas baga dyan. Tamay kabasan dyan. May mga bukas na to. Sayang adi. Bako pa yan so administrasyon ni Mayor ngunya na di. Mga nakaagi pa yan. Pero ili nga na po nindo irak ma. Sayang po kang pirak. Iyo, sayang kang kwarta. Gawin nindong ayuso na nindong. O di, paano ngayakan ayuso na? Ayuman nga sinabutan ko. Ayuson sa natabi. Arog ka no, may mga bago. Ayuson na tabi. Ayun, masa na pakimahirak ta. Pakimahirak. Makonsensya man tabi ka mo. Kumbaga, bako sa naso, basta sa ng proyekto. Bako sa naso, igwa ngayang araw kayo ng proyekto, ang po, napakinabangan bakan mga tao. Dahil man. Ora. Dahil man baga. Nawa, pagura ano pang kakukurarat dyan ni Dohon, may mga project kaming araw kayo ni, ang po,
napakinabangan ba? Wa? Kaya, gipon na sutama. Maski pa dit-dit, taday taman talaga mabibigla yan. Taman mabibigla yan na biriglaan nga yan, ayuson. Padit-dit sana. Ili nga, habang naghahaloy pag pinadit-dit mo, habang nagpabababa, nag-aayos na, namamakaray na. Pero kung sige sa nakitang durudugtong, iyo manggiraray, ay sayang. Sayang po. Sayang po kang pirak, de baling yan, next year nga, pabadgetan ta naman. Ako dapat araw kaya. Habang naghaloy ko ta, nag-uurag. Pero kung habang naghaloy, iyo manggiraray, dahil talaga kimangyari. Gariman sa nakita nagbabalik sa dati. Sa dati, narog palan kini, arog kini, kang inot, arog man kini giraray. Alas 8:03 na! Ano kita? 2 oras na kita digdiking ngalab-ngalab. Uy, naglangkaw na naman so LPG. Kasudma, naglangkaw man so gasolina. So LPG, naglangkaw man po kang Martes. Naglangkaw naman. Bata maluto ko ta ako. Kaya lang ang ginibo ko ngunyan, Chanor. Nagbakal ako kan suto bagang piglutuan. Ang piggagatong bagaso chinese oil. Nagbakal ako kay ito, pigbalo ko. Ang piggagatong ko tabi pading unan, so mga chinese oil baga. Ay maurag nakapalumoy man baga. O, di at least din ako problema, tamahagad na sana ako kay mga chinese oil. Duman ako, o di day ka na magasto. Kaysa mabakal pa kang LPG, gura no na labi ng 1,000 sa runtangki. Naglangkaw na naman. O di labing 1,000 na ngunya na sa runtangki. Ayaw kang LPG. O di duman ako sa used oil. Dahil naman mangkigasto para magad ka dyan sa mga nag-change oil. O di duman ako nagpapalumoy-lumoy. Ma'am Lityap, good morning. Di arog talaga ka ng buhay, pero kung day kitang kaduro diskarte, ay talaga. Day tabi kita kan ki matatada sa buhay ta. Luwas kang buhay ta kang pasma. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ba tayo ay magsayaw ng cha-cha at turuan mo ako paano isayaw ito? Sige tabi mga tugang 5 minutos, lipas na po ang 8 o'clock in the morning. Philippine Standard Time ang oras pong yan na hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City Open for Transient po sinda na madali sana yan dyan makuha along National Road sa pagitan kan UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory, ha? Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursi Cantabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Sige, yaon na si PM. Alas 8:06 na tabi mga tugangan sa tuyang Philippine Standard Time. Kaunta mo ng linya ni PM dyan sa Bakakay. PM, good morning tabi sa mo. Yes, Sir Mox, good morning. Ilaog mo tabi sa video tabi, Sir Mox. Aha, sige, naka-ere na ang video. Yan. Naka-ere na. Gari mas magayon ang presentation ta. Yan, ang audio, di kisa ang video duman. Mas wala. Yan. Sige.
Okay na tabi Sir Mox, malinaw ka na rin. Okay, malinaw na malinaw. Yaong ka dyan sa Bakakay pero malinaw ka. Ay, Bakakay. Roger. Nasa Bakakay ko, Melika. Roger to that. Sige daw. So, salamat po, Sir Mox. Good morning. As in, just marahay na pagkaagas sa tuyong mga parantabay. Like ka nga dyan, digdi sa Banuan kan Bakakay, particularmente digdi sa opisina kan Comelec. Kung sa intabi, Sir Mox, sa mga oras nini, malinig pa, wala pa ning mga aspirante na nagpasiring digdi na pagkaaga. Alagad kasuhapon, officialmente na tabi Sir Mox na nag-file man kan sa intang certificate of candidacy. So grupo tabi Sir Mox ni ABC President Nuki Bumbales. Aha, so nag-file na. Roger. Kung sa yun, pagkatapos na rin sa Sir Mox, pagkatapos ng regular na session kasi natin sabi Sir Mox, nag-file na yun kaya ito sabi Sir Mox sa iyang mga kalinyada. So, sinta pa sa naso nag-file dyan sa Bakakay? As of yesterday sabi Sir Mox, sinta pa sa na. Talagang sa mga local talaga tabi PM, matumal sa mga nag-file kasud manaw. Bagyan to data naghahalat pa so iba na so mga sa pagtubod manindang swerting petsa. Apera kang maswerting petsa, nagalat pa sindakan sendang mga leader na politiko. Bagyan to that. Depende sa magiging kuman kung rin sinda officialmente na mapasiring man para pag-file kan sa ilang kandidatura. Sige. Pero kaya tabi Sir Mox kasabi nga ni Sir Mox ni Nuki Bumbales so sa iya tabi Sir Mox na katandem na si Vice Mayor nganyan na Bob Arjona incumbent sa posisyon na Vice Mayor and unang mga sindang nakalinya tabi Sir Mox. Sabi ko na nga isa din na tabi ni Nuki Bumbales kasabay din si Vice Mayor Bob Arjona and so sa indang mga councilor tabi si Adonis Bumbales incumbent man and si Herbert Dermas incumbent man and si Lara Romano inibaga si dating agong tabi si Mox ang dating Mayor ng Banuan kan Bakakay incumbent man and si Dada Bermundo, si Padre May Alparce, incumbent din and si Ellen Banyares, so former ABC President ng Itabi Sir Mox, and Faith Torre, former SK President din, and si Bok Bulong, baguhan ini Tabi Sir Mox, ni Judge Buban Tabi Sir Mox. So halos incumbent yaon sa linyada ni Bumbales. Alas puro sa linyada ni Bumbales puro incumbent tabi Sir Mox. Okay. So may baguan sana itong suaki ni Judge Buban. Isun ito sa ilang grupo. So iyan ang preparasyon ngunyan dyan sa Comelec Bakakay. May mga tukawan sa luwas kay election officer, gadiday ko pa na hiling-hiling. Alam nga doon sa iyang mga staff. Busy na sa pagpreparar kan venue para digdi sa na pagkamuning. Iyo taba kang ngunyan mag-file sa iba ta, pitya dos baga, bako na so burugsukan, so bakong pabugso. Tapos pwedeng sa 3. Bako sa napitya 4 naman ta Friday pati pababa na naman ang 4. Mo tabi sa paglibot-libot ta kasuhapon sa mga manlilain na mga banwaan hindi man sa provincial Comelec and pinaglalagay ng database Sir Mox na mabulos ng mga maparaling kandidatura is pipilian isang tighandaan tabi Sir Mox pitya 3 and pitya 8. Iyan na duwangan sa aga o kaya pitya 8 ng God last day. Roger, iyan ang mga
pinaglalauman nila na masarabayan yung mga file tabi kan sa indang certificate tabi Sir Mox ng COC. Ta sigurado pag Biyernes kan bibo yan, dakulon kanan masaramantala sa pag-file kan COC sa last day. Alat ko na, ayan nga, aputon ta doon kung hanggang anong oras na sindasa ang Comelec sa Pitsa 8. Sige tabi Sir Mox, patigalan nila tabi. Pamayo kay senior officer going tabig din on the way na pinaghalat-halat tanga ding mahapon tabi mo sa bagay na yan. Baka sa Pitsa 8 baka hanggang alas 5 sana ang opisina alas 5 pero ang aram mo kang gari hanggang alas 12. Roger, maano tayo, mahapon tayo yan at yan mga community officer na sa tuwing makakasabay tabi Sir Mox. And kasuhapon, nagpasiring magkita doon sa Banwaan tabi Sir Mox sa Santo Domingo. And sarok kasi na nag-file, hiningali tabi Sir Mox na si Richard Balilaw, running for Vice Mayor ini. Duman sa Banwaan kan Santo Domingo. Ano yan? Incumbent pero independent siya. Ganun ni sa lado may takan yun na nagdalagan ni Sir Mox sa linyada ini ni Bong Banda. Okay. Pero si Mayor Bong Banda, ini ang nagbabana-bana na makakalaban niya ni incumbent Mayor Santo Domingo Mayor June Aguas. Ano nangyari kayan nagsulo? Dahil naman na detalye kung natasulo siya sa hapon ng file sa Banwaan kan Santo Domingo. Dipizil pag nagsusulo-sulo ta BBI PM. Dahil naman pinagdito dawan sa iyan nga sonta nagsulo siya na nag-file sa hapon. Ito Vice Mayor ang pigdadalaganan Roger. Mientras tanto tabi Sir Mox, nagpapiling man kita kasi hapon duman sa Provincial Comelec sa tuyang pag-ikot-ikot. Solamente nagpasa duman, makainap tabi Sir Mox na nagpasa kan sa iyang certificate of nag-file kan sa iyang kandidatura, ini si Joey Salceda. Sa pagka-gobernador. Para gobernador. And sa Vice Governor, Roger, sa Vice Governor ng Sir Mox, si Dante Arindia, presidente ng incumbent na board member, siya kasi ng Sir Mox, ito nung ininduan kasi ng ini, nag-man kasuhapon sa Provincial Comelec Office. Si BM Arandia tabi PM, independent siya na para Vice Governor. Roger, independent ini na madalagan ngayon na sa mabot na pilihan dapat siya Mox. Pwedeng nagkapirang mga vice gobernador pala nang dumalagan sa probinsya kang Albay. Dadakulan pa na mga pinag-iba ng Sir Mox na mga pangalan na dululawasan na pwede na madalagan or pwede Sir Mox na magkandidato or mag-file kan sa indang certificate of candidacy sa posisyon kan vice gobernador. Okay. Sige. Mantan sabi Sir Mox sa Albay 2nd District sa pagiging sa Daraga Municipal Councilor sa Rui pa man sa Sir Mox ang nag-file si Christopher Andes. Iyo matumal talaga. Tigra lang mga Comelec kasudma. Kaya and sa mga masunod daw pinaglalauman na sabi ng puun sa aga dari man sa pinaglalauman ng mga taga-Comelec na talagang madagsa tabi Sir Mox and sa aga man pinaglalauman na ma-file man tabi Sir Mox so madalagan sa gobernador. Ano na? May ma-file sa aga kabang-abang ini Sir Mox. Yan, tama. Diyan ka sa area mo ngayon, tama-tama. Aron ka nang gibuhon ta, naka-video tapos may audio kita. Sa aga tabi Sir Mox.
duman kita sa provincial Comelec. Yeah. Sa abangan ta si ma-file tabi Sir Mox para sa pagka-gobernador. Aha. Saan ni grupo ma? Grupo? Dito pa masabi tabi Sir Mox kung grupo silang mapasiring duman. Basta may nakuha kitang impormasyon na sa aga may ma-file tabi Sir Mox na pagka-gobernador sa posisyon na pagka-gobernador. Yeah. Alas 8 na yan. Duman kita. Roger, duman naman dito sa aga. Sige. Maandaman paghalita di sa Banwaan kan Bakakay. Tama yan tabi PM. Roger. Oo. And sayang day pa si Comelec officer para kutaan ng mahagadan taman ki mensahe and also maaraman ta. Sir Mox, balikan mo ako. Naputol kita. Halata, nabigalat halata sa mga tugang na makabalik kita sa linya. Naputol so sa tuyag pakikipag-uli kay Sir Mox dyan sa Laog Kang Studio. For the meantime, sige. Po, and Sir Mox. Alright. Okay na. Okay. Okay na. Okay. So, yung ang mga dugang pang impormasyon, sitwasyon, ligisa sa kuyang lokasyon, Patrol numero 2, Tony Kirise, Kasurog Cam Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. The child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Servisyo Asin Reparo. Salamat tabi PM sa dugang na informasyon dyan sa lawas sa Bakakay. 19 minutos tabi lipas ang itoklak. Overtime kita di. Pirangal daw na sa natabi Ma'am Tuason, mapas ko na di 84 days. Tama ba? 84 days bago tabi sumapit ang Pasko na. Sinta ko. Daw lamang kita makipasko kay ini. Sandali ata mabalik gari si PM. Mabalik gari si PM. Mabalik gari si PM. PM, balik gari tabi. Naka-live ka pa tabi, sir? Ayaya. Lagi naman ko pala na ipangapudan, kasuhapon pala, nakapulot kita ng wallet. Pakikuan na lang dyan sa Hipaturakan Bakakay Municipal Police Station. Ang pagsabili kayo tabi sa Mox na nangaran na sin Harvey Abilida. Yung duman nakapost tabi sa Mox. So, pangaran. Taga sa inyan, tabi PM. Taga sa inyan. Taga sa inyan. Hindi man negative sa address, pero may pangaran duman. Nakapost man ini duman sa page kan Bakakay Municipal Police Station. Okay. Si Harvey Abilida. Ang pangaran. Grade 11 ini sa UST. Okay, dyan sa Legazpi. Roger. And baka nila kantabay sa tiyak na kaparyentes or kanibid kayo ni. Until na wala pa nag-claim kayo ni Sir Mox dyan sa Hipaturakan Bakakay. So yaon dyan sa Bakakay Municipal Police Station ng sayang wallet. Roger to that. Sige. May login in cash. And yun nga ikaw. So nakuha mo sa pangalan kayo duman sa exam form, permit dito ito. Ito. Ikan din nakuha sa pangalan dito. Sabi, wala man yung ID duman sa laog. Baka pambaya dito sa eskwelahan. Roger to that. Kaya
kung may nakaantabay, kung may mga kabiskito, magpasirin mo sa natabi naman sa ipaturakan na baka kay Municipal Police Saan Station. mo na purti ang tabi, PM? Na ako imitabisyon mo, pag tukaw ko sa loob kang van, sa tukawaan, nakaipit naman sa side kan tukawan baga. Sa kahali? Sa kahali? Nagyan? Sa kahali? Hali ako sa pag-area kasi hali ako din sa Legazpi. Hali kan Legazpi. So, ibig sabihin, baka taga second district yan. Roger. Iyo, oo. Kung maipasa gira rin sa Legazpi, PNP, ano? Ay, siguro. Dahil mo, ang pag-una ko kayo nito, so, van, haling Bakakay, pagtukaw ko, pabalik sa Bakakay, kaya andun ako, taga Bakakay ng Panginoon. Okay. Sige. Okay, sige. Kaya sabi sa mga mga pang impormasyon, halin ibig sigurata, isa sa lokasyon, patrol numero 2, Tony Kiliste, kasunod ng Bicolano Worldwide. Salamat, PM. May napurot na wallet si PM. Yaon dyan sa Bakakay Municipal Police Station. Siring na sana ka mo dyan. So, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Sa aga naman ha. Balik kita 7 to 9 kita sa aga. Tama-tama yan. Pag between 7 to 9, yaon dyan sa mga action na di. Yaon dyan, may mga ma-file sa aga. Kaya antabayan yan. So, balik kita sa aga tabi 7 to 9 kita ha. Okay, mga tugang sa ngaran ni PM Tony dyan sa Lawas, sa pangaran man po ni Maestro Neil Adtonan sa Moya pong station manager. Sa pangaran po kan mga taga-suporta tanig sa programa, yaon dyan si Madam Aileen kang MBY Dormitory, si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Renier Burse, kang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw. Salamat man sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab dyan sa Tinapi Poblasyon Malinaw Albay. Sa ngaran po nindo Gabos, mga parantabay niya to, pakishare na lang kan sa tuyang programa para mailing man po kang iba, no? Param na po muna sa indog lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Servisyo Asin Reparo. Adios amigos! Dumo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salang gibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan.
ilikay mo kami, ansamong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano.